Үтүө күнүнэн күндү оҕолор уонна төрөппүттэр! Эһигини кытта мин, Валентина Степановна, бүгүн эһиэхэ кэпсиэҕим кырдьык уонна сымыйа туһунан притчаны. Кырдьыксыт киһи диэн ол аата чиэһинэй киһи, олоххо буолбуту дьиҥнээхтии, тугу да уларыппакка кэпсиир. Онтон сымыйаччы киһи чиэһинэйдик кэпсээбэт, кини бэйэтин баҕатынан уларытан, ымыйаны уонна албыны кэпсиир. Сорох оҕолорго кырдьыгы этэр олус уустук буолар, ол туһунан бу видеоҕа көрүөххүт. Болҕойон көрөн баран, оҕолоор, маннык боппуруостарга эппиэттээриҥ. Бастакы боппуруос. Эһиги санааҕытыгар бу үс уолтан ким сөпкө гынна? Иккис боппуруос. Икки уолаттар сымыйаны кэпсээннэр сөпкө гыннылар дуо? Үһүс боппуруос. Эһиги бу уолаттар оннуларыгар эбиккит буоллар, хайдах гыныа этигитий? Эппиэккитин суруйан ыытаарыҥ, болҕомтолоохтук көрөргүтүгэр ыҥырабын. Кырдьык уонна сымыйа туһунан притча Үс уолаттар ойуурга барбыттар. Ойуурга тэллэй, отон, чыычаахтар бөҕө. Дэлби күлэйдээн, оонньоон, күн ааспытын билбэккэ да хаалбыттар. Дьиэлэригэр төннөн иһэн хойутаатыбыт, дьоммут сүтэрэн ыксаатахтара диэн кырдьыга этэбит дуу, сымыйалыыбыт дуу диэн толкуйга түспүттэр. Бастакы уол эппит: «Мин дьоммор миэхэ бөрө саба түһэ сыспыта диэҕим, ол иһин хойутаатым диэҕим» диэбит. Иккис уол: «Мин ойуурга эһээбин кытта сырыттым диэҕим, оччоҕо ийэм итэҕэйиэ уонна үөрүө» диэбит. Үһүс уол «Мин кырдьыга этиэҕим, кырдьыга этэр чэпчэки, тугу да айбаккын» диэбит. Уолаттар дьиэлэринэн тарҕаспыттар. Бастакы уол аҕатыгар бөрөттөн куттаммытын туһунан кэпсээбит. Арай сотору кинилэргэ тыа харабыла ыалдьыттыы кэлбит уонна бу тыаҕа Бөрө суох диэн кэпсээбит. Аҕата уола сымыйанан кэпсээбитин билбит, хомойбут уонна хойутаабытын таһынан сымыйаны эппитин иһин кыыһырбыт. Иккис уол ийэтигэр «Эһээбин кытта ойуурга сырыттым» диэбит. Арай эһээлэрэ ыалдьыттыы кэлбит. Ийэтэ уола сымыйалаабытын билэн хомойбут уонна күнү мэлдьи сүтэ сылдьыбытын таһынан сымыйаны кэпсээбитин иһин эмиэ кыыһырбыт. Үһүс уол киирээт да ийэтигэр кырдьыгы эппит, тугу да сымыйаны кэпсээбэтэх. Ийэтэ хойутаабытын иһин куттанным диэн сэмэлээбит уонна кырдьыгы эппитин иһин бырастыы гыммыт. Өйдөө, сымыйа хаһан эмэ син биир биллэр, кырдьык үрдүгэр сымыйа ыттыбат.